Maitei mba'éichapa che réra Eviluz O'Higgins, temimbo'e Ayvu Kuaareka Atypegua, oisãmbyhýva hína mbo'ehára Paublino Carlos Antonio Ferreira Quiñónez. Ha upéicha ahechaukase peẽme tembiapo ha'éva tetepy rehegua. Mba'ekuaa tetepy, mba'ekuaaguy tetepy vore rehegua, ayvu reko, tĩgua, apygua, he'iséva, yvypóra ha heta tymba rete pehẽngue, kandu, kuakõi ijuru arigua, pytu rape, ypy ha tyakuã oñandúva. Heñoipy togue 273 Juan Vicente Servín ñe'ẽryru. Haipyjeregua ha heñoipy, tĩpa'ãme pytuhẽ ova juru rupi, togue 273 Juan Vicente Servín ñe'ẽryru. Ñe'ẽkuaaty rehegua ha he'iséva. Tero tĩgua, oguerekógui pundie tĩgua ñe'ẽ. Ñembojere, castellano, fosa nasal, portugués, cavidad nasal, inglés, nostril, francés, narice. Mba'ekuaa tetepy, mba'ekuaaguy, rete yvypóra rehegua, ayvu reko, tetepy. He'iséva, yvypóra, mymba térã mba'e pehẽngue ryepypegua, ojehecha'ỹva, heñoipy, Guarani Paraguái ñe'ẽryru togue 190, haipy jeregua ha heñoipy, tetepy yvypóra Guarani Paraguái ñe'ẽryru togue 190, ñe'ẽkuaaty rehegua ha he'iséva, tero ysajapy, tetepy, retepy, hetepy. Ñembojere, castellano, órgano, inglés, organ, francés, organ, alemán, organ, italiano, órgano. Mba'ekuaa tetepy, mba'ekuaaguy, tete vore retepy, ayvu reko, pytu rape, he'iséva, yvypóra ha heta tymba rete pehẽngue, kuã apu'a kyrýu meme, ahy'o ruguágui oguejýva vevúi pa'ũme oñemboja'o peve, mokõi takãme, tembi'u amóme opia, pytu rape peha oporopytỹ. Heñói. Togue 204, Juan Vicente Servín ñe'ẽryru. Paraguay 2003 haipyjeregua ha heñoipy. Ykepegua, hembiapo tee ha osẽvo pytu ha oikévo jevy, upéicha oĩ tekove gueteri. Wikipedia jetopa, enciclopedia libre. Ñe'ẽkuaaty rehegua ha he'iséva. Pytu rape ha'e tero, tero jurugua oguerekógui tai jurugua meme haipýpe, ñembojere, castellano, tráquea, portugués, traqueia, inglés, windpipe, francés, tachi, italiano, tráquea. Péicha omohu'ãvo ko tembiapo apo ha'éva hína ayvu reko jeporeka rehegua, hi'ãiteva'erã opavavépe ikatu hag̃uáicha upéva hína oikũmby ha avei hína oipuru oikotevẽ aja pukukue. Péicha tembiapo ha'éva hína tetepy retepy rehegua. Omyakãva hína Ateneo de Lengua y Cultura Guarani.